¿qué tal? Les saluda Caro Rico. Hablemos hoy de la cancelación de la transacción cuando usted está comprando casa, de las reparaciones y en qué momento pueden perder su depósito. La pregunta que nos llegó es si el vendedor está obligado a hacer todas las reparaciones que el comprador está requiriendo y en caso de que el comprador cancela, si van a perder el depósito. Entonces, vamos a ir parte por parte. Primero, el contrato indica que la casa que usted pone oferta o que está poniendo oferta para comprar, se compra así como está. Eso está en el contrato. Entonces, cuando usted esté presentando una oferta, es importante que hable con su agente de bienes raíces, ¿verdad? Y, por ejemplo, en la página número 5, son en total 16 páginas en la oferta, en el contrato de oferta de compra, en el purchase contract, como se le conoce en inglés. Entonces, en la página 5, aquí en donde dice número 7, vemos aquí que está 7A y B. En la B, que dice la condición de propiedad, aquí dice que a menos que se llegue a un acuerdo diferente, la propiedad debe de ser entregada así como está, así en el estado que está presente físicamente, en esta condición, en la fecha en que usted presentó la oferta. Entonces, ya el contrato dice que la compra de la casa es así como está. Entonces, sí es cierto que usted como comprador, por supuesto que tiene derecho de pedir reparaciones. Si usted hace todas sus inspecciones, hay cosas que le preocupan, usted está en su derecho de pedir que el vendedor haga reparaciones. El vendedor está en su derecho de decir que no va a hacer ninguna reparación, está en su derecho de que no tiene que contestar a su petición y también está en su derecho de hacer una negociación con el comprador en cuanto a las reparaciones o en cuanto a un monto de cantidad de crédito, si es que no van a hacer reparaciones. Entonces, todo eso es importantísimo que lo platique con su agente de bienes raíces, porque en cuestión del depósito, que me decían en qué momento lo puedo perder, entonces hay fechas que si usted no toma acción, si no cancela la transacción en cierta fecha, a ciertos días, sí pone en peligro el depósito que usted está dando cuando abren escrow, ¿verdad? Entonces es importante que lean lo que están firmando, que lo revisen con su agente de bienes raíces. Hay veces que me dicen es que yo no hablo inglés, pero siempre va a haber alguien en casa, un amigo o un familiar, un hijo que hable inglés y que puedan leer juntos esos términos tan importantes, ¿verdad? Por ejemplo, si lo que le preocupa es la cancelación, buscar en el contrato dónde se habla de la cancelación o donde se habla de la condición de la casa, y cuando lo vean y si hay alguna pregunta, hablar con su agente de bienes raíces. Entonces, para contestar directamente si están obligados, no están obligados, ¿verdad? Sí hay muchos que hacen esa negociación con el comprador de cuánto sí voy a cubrir o cuánto sí voy a arreglar, qué cosas no voy a arreglar, pero siempre se tiene que llegar a un acuerdo de las mentes, como dicen. Si no hay acuerdo de las partes, entonces no se puede continuar porque no estamos de acuerdo, entonces pueden cancelar si así desean, pero hay que hacerlo a ciertos días que están respetando el contrato. Esos días pueden ser diferentes dependiendo de lo que usted ofreció en su contrato. El contrato da 17 días de inspecciones, entonces es importante que lo hable con su agente de bienes raíces. Espero que pude contestar su pregunta. Hasta la próxima.